ungubani uzithi igama sisi? Tholakele. Tholakele bani? Tholakele Ngwenya. Wenzani abetsholotsha? Ngisebenza esibhedlela. Wesibhedlela setsholotsha? Uthini ngalokho lokuphiwe amanzi abantu badonate amanzi la impompi zamanzi? Hayi siyathaba sibili ngoba manje bevele ihluphe lapha etsholotsha siyathaba ngakho kwenzakeleyo. Wena usebenza esibhedlela ba? Usebenza phakathi? Phakathi. Okay. Imuli nga? Imuli ikhona apha etsholotsha. Okay. Ubunzima ehlangana nabo lapha njengezakhamuzi kuphi? Ubunzima imigwaqo kakhulu etsholotsha leyo ayikho right. Imigwaqo etsholotsha ayikho. Sithi ngani siyalungisela imigwaqo lathi. Sikhala umkhuhlane we-corona lo usunjani la? Hayi ngapha ukatshisi kangawo. Kodwa siwahlatshwa wena? Waba khona but sesahlatshwa. Ukuba khona kodwa? Akula abantwana ngabafileyo? Hayi. Okay. Kuyini ongakutshela amacholotsho abalaleli abantwana abaphuma etsholotsha abakwamanye amazwe? Etsholotsha? Hayi siyabacela ukuthi labo bezame usibona etsholotsha ngapha besilungisele okunye ongabe kuhlothe etsholotsha bayela abadala imigodi emakhaya ukusilungisisela imigwaqo. Sesikucelayo.